Kla pa bakuna. Bin ki koe pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sinta tum'é. Paso nan di ken ta bon pa hende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa, Dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta tra ku nan di paso Colombia un ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañol. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá un edishon speshal di Fòrti Habrí, kaminda lo trata preguntanan i preokupashonnan tokante bakunashon na Kòrsou. Miembronan di nos komunidat lo dialogá ku nos ekspertonan lokal tokante e tópiko. Sintonisá nos djaweps anochi pa mitar di shete Fòrti Habrí live via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, Televishon Dirèkt i Nos Pais Television. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Kiko sí i kiko nò. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chèns pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e privilegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awor? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou. Awor aki ku bo tin chans, kòrda inskribí i bai bakuná. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momento ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírus di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírus di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A tèst bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a tèst positivo. E tèst ta djis un refleho di un momento. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírus den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e djeskuater dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Creando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Kreando, reinventando, bibando. Bo a tèst positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírus di korona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírus asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírus. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírus, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká, keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírus promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Bo a komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Oké, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibié akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale. Creando, reinventando, bibando. Bo sita pa tèst ta konfirmá. Kiko awor? Na momento ku bo risibí sita pa hasi tèst, bo mester keda kas i apliká e reglanan di karentena. Un sita pa tèst ta nifiká ku tin chèns ku bo ta kontagiá. Ke men, keda den karentena komo medida di prekoushon pa evitá ku bo ta sigui plama e vírus si resultá ku bo ta positivo pa Covid 19. Un persona den karentena ta keda kas i evitá kontakto ku personanan ku ta biba huntu kuné den kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa bo hogar i laga esakinan den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita, boso no por kome huntu, boso no por drumi huntu. Alabes, ta importante pa mantené higiena i kontinuá ku rutina di limpiesa normal na kas. Una bes bo fecha di sita yega, bai esaki na e orario i lokalidat indiká. Sòru pa bo tin e email ku konfirmashon di bo sita inkluso e QR code i tambe un identifikashon bálido huntu ku bo. Na momentu ku bo yega, keda sintá den outo. Bo mester tin bo tapaboka bistí, airco mester ta pagá i bentananan di outo mester ta bahá. Atenshon! Pa fasilitá e proseso di tèst, ta mihó bo ta sintá na e banda links den bo outo, sea dilanti òf patras. Ora bo yega na turno, lo bo risibí mas informashon tokante e proseso pa hasi tèst serka e persona ku lo hasi e tèst pa bo. Ta importante pa despues di e tèst bo bai kas bèk mesora i sigui apliká e reglanan di karentena te na momentu ku bo risibí resultado di bo tèst. Por dura mas o ménos 48 ora, dos dia, promé ku bo risibí e resultado. Pa mas informashon, por download i lesa e folder ku bo a risibí huntu ku e email den kua bo a haña bo sita pa tèst. Bon tardi. Bon tardi, bon bini na e konferensia di prensa ekstraordinario di awe, 31 di mart 2021. Bon bini na tur ku ta presente, miembronan di prensa i abo ku ta sigui nos na kas via di bo medio. Awe nos tin den sala Minister Presidente Eugène Rhuggenaath i Dòkter Izzy Gerstenbluth. E tema di awe ta medidanan èkstra ku ta bin en relashon ku e situashon di Covid 19 na Kòrsou. Mi ta tende kòrtiku, mi ta sigui mesora pasa e palabra pa Minister Presidente Eugène Rhuggenaath. Miembronan di prensa, bon tardi. Pueblo di Kòrsou tur ku ta siguiendo, danki pa sintonisá den e rueda di prensa ekstraordinario awe riba un dia ku sigur sigur tin desaroyonan remarkabel. i ku nos tin ku para ketu na dje. Un bes aki Dòkter Ezi lo ampia riba e último desaroyonan i duna algun sifra. Pero pa kuminsá, manera nos a bisa for di un inisio, algu mas ku un aña pasá, ora ku e vírus, e menasa di pandemia di Covid 19 a toka nos suela, nos a bisa ku un di e motibunan pa tur medida ku tuma, I e yamada pa kuida ta netamente pa evitá ku ta impaktá, ku ta pone preshon riba nos kapasidat di kuido médiko, di kuido di hospital, no solamente pa Covid pero naturalmente tur e kuidonan regular tambe ku nos tin ku konta riba dje komo pueblo. Manera nos a mira último dianan i awe tambe, e situashon na nos hospital CMC a sigui empeorá. Lástimamente, nos no por sigui para ketu i wak mas hende kana yega hospital, mas hende bira malu i mas hende fayesé. Mi tin sigur ku awor aki ami tambe meskos ku boso konosé hende rondó di nos, famia, kolega, amigunan, ku ta malu pa motibu di Covid. I lamentablemente tambe vários di nos hendenan ku a bai laga nos a konsekuensha di Covid. Simplemente nos yega un punto ku nos no por keda para wak esaki sin hasi nada. Si nos bai na e situashon di hospital, normalmente nos CMC tin un kapasidat di dieseis kama di kuido intensivo regular, intensive care. Awor a tuma diferente Extra, segun un plan di eskalashon ku nan ta tin prepará, a krea separá 14 kama pa kuido intensivo regular i a krea espasio pa 33 kama i aparato di kuido intensivo dediká na Covid. Tur e kamanan aki a yena. Te asta a manda buska personal èkstra lokalmente último dianan i tambe internashonalmente pa atendé ku e kuido dediká na Covid i pa sòru pa hospital por keda duna servisio na nos pueblo. E situashon ta serio. Ta tumando mas akshon awor aki pa bolbe ekspandé pa 15 ku 15 kama i aparato, pero esei natural no ta sufisiente. Por krea mas espasio, Sehos tambe ta stand-by pa asina ei por usa e kapasidat ei tambe. Por asta bin mas ekipo i material, pero sin personal adishonal ta tantu bal. Ke men di esei awor aki pa e próksimo dianan ta bo bisa un faktor krítiko pa CMC. Nan ta hasiendo tur esfuerso pa haña personal adishonal lokal, pero tambe ta buskando internashonalmente, entre otro ku ayudo di Hulanda. Mi ta kere esaki ya kaba pa esnan ku konosé sektor di kuido òf nò, ta mustra un pantaya di un situashon hopi serio. I lástimamente, manera kosnan a sigui desaroyá, mas hende lo muri. I sigur si nos sigui deskuidá. I ainda, lamentablemente, tin hende ta bisa ku ta kere ku henter e situashon aki ta un konspirashon. Tin otro agenda, tin otro agenda di gobièrnu kisas. Ta un agenda so tin shonnan, protehá bida di hende. Esaki nos tin mas ku un aña ta bisa. Lamentablemente ketu bai tin propagandanan ta bai rònt pa bisa hendenan no bakuná. Asta hendenan ku ta papia nos idioma na papiamentu, siendo ku ora bo wak bo ta puntra bo mes ta unda nan ta biba. Nan por ta bibando kinan. I sigur no mirando e doló ku hopi di nos hendenan ta pasando den awor aki. Inkluso nos koleganan di gobièrnu, sektor di enseñansa tambe ka pèrdè un kolega awe. Por laga di kere shonnan den outoridat òf mi persona komo minister president demishonario òf gobièrnu. Bo laga di kere. Tin mil opinion eifonan. Mil opinion den nos komunidat, tur hende bira eksperto, tur hende bira reportero, pero ta un echo si tin, hospital shonan ta yen. Nan yega na máksimo i esnan ku ta laborá den hospital tambe, e preshon ku nan ta pasando aden tambe ta yegando su máksimo. I hende ta sigui muri, hende ta sigui bira malu, i laga nos ta bon kla awe tambe, úniko solushon ta pa nos sigui kuida. Por fabor. Por fabor. E variante di Gran Bretania aki. Manera nos a bin ta bisa i nos a antisipá e situashon aki. E kontagio ta mas rápido, e ta mas peligroso. Un beki Dòkter Esi lo amplia riba esei. E ta mas peligroso i bo ta bai mira tambe ku e medidanan ku nos ta tuma ta bai tuma mas tempu tambe pa e kontagionan baha. E úniko solushon ku por dura ta bakunashon. I p'esei mes a eskalá e proseso di bakuna, pero mientrastantu nos tin ku introdusí algun medida di prekoushon awe p'e simpel echo ku E trend, e desaroyo manera nos a mira ultimo dianan aki, i un beki nos haña e ultimo sifranan djawe tambe di kontagionan, esei so ta bisa ku nos no por para i keda lag'e bai. E trein ei mester par'é. I komo tal mi ke anunsiá e siguiente medidanan ku lo drenta na vigor dos di aprel binti 21, kuminsando ku e toke de keda, Ku lo bira shetor djanochi pa mitar di sinku di meinta. Konsekuentemente pa lokual ta mantelzorg e orarionan tambe ta ser adaptá, mitar di sinku pa ochor di meinta, diesdosor pa dosor di mèrdia, mitar di sinku di atardi pa mitar di shete di anochi. Tur establesimentu vital ku tin pèrmit pa keda habrí mester sera mas tardá seis or djatardi, seis or PM. Restorantnan por keda ofresé servisio di delivery, di entrega na kas, segun nan pèrmit ekonómiko te seis or djatardi. Trùknan di pan por ofresé servisio di entrega na kas entre dos or Di mèrdia pa seis or djatardi. E lista di funshon i prosesonan vital ku por a kuminsá registrá for di awe pa por risibí sita pa bakuna a keda adaptá ku algun funshon i proseso ku tambe ta di importansha pa nos pais. I esakinan naturalmente ta informashonnan ku nos lo keda publiká. I mientrastantu tambe nos mester bai hasi esfuersonan pa bai minimalisá e eksonerashonnan ku a keda duná, e ontheffingnan. E kandidat di eksonerashonnan mester baha, pasobra ya kaba nos yegando, si mi no tera, 30.000 petishon. Muchu hende riba kaya sha. Muchu hende riba kaya. Gobièrnu natural ta keda evaluá ta kua eksonerashon ta importante i vital pa nos komunidat i esaki ta nifiká ku pronto por spera mas anunsio ku ta bai redusí eksonerashonnan duná kaba. Un yamada. Un yamada dramátiko, sosionan, apesar di e reto, apesar di e situashon ku a empeorá ku ta krítiko pa nos hospital, nos mester keda kalmu, nos mester usa nos common sense, manera dòkter Ezi ta bisa, i laga kada un di nos hasi loke nos por. Keda kas. Kuida. Mantené distansha. Koleganan ku ta traha ku otro den sektornan vital. Nos sa ku nos ta topa otro tur dia. Mester bisti tapaboka. Mester keda sin duna man. Mester laba man. Kosnan ku nos a bin ta praktiká pa mas ku un aña kaba. Awoki ta e momentu pa mantené un disiplina máksimo. Pues un yamada pa keda kas, no sali kas òf sali, a mi pone asina aki, solamente pa asuntunan esensial. Ta nifiká supermerkado pa buska kuminda i otro kosnan importante pa famia. Supermerkado, toko minimarket, botika, dòkter pa atendé ku kuido personal. Tur sobrá ku por warda tin ku warda un ratu. Nos ta den temporada tambe di Paso di Restorashon, Semana Santa. Nos kustumbernan i lokual mi tambe a kustumbrá for di mi humentut, Ku ta pasa tempu, por ehèmpel, na banda abou ku famia, amigunan. Tur esnan ka plania un asina yamá staycation, vakansi na kas. Un apelashon, foral e wikènt aki. Kanselá òf posponé esaki. Mi sa ke ta duru, mi tambe tin tres yu, famia ke ta huntu, a plania pa vakansi, Pero awoki nos no por permití pa nos mes bai krea aglomerashon na playa òf otro kamindanan na Kòrsou. Tampoko na Banda Abou. Nos no por permití aworakí mas eventonan ku tin riesgo di kontagio. I un bia mas, E variante awor aki ku ta kasi kasi 100%, riba 90%, pero kasi 100% di kontagionan ta e variante nobo aki. Ke nos ta piano di super spread event mas. E virus nobo aki mes ta un super spreader riba su mes. Hendenan serka di mi Ku a djis lunch ku otro, almuerso sintá na mesa. Kontagio. Riba distansia sintá. Ke men mi sa ku e ta hasi doló. Mi sa ku e ta imprimí riba nos libertatnan. Mi sa ku e ta imprimí riba nos deseo pa rekreá ku nos famia, nos sernan kerí, nos kustumbernan di Semana Santa. Awor aki simplemente pa e almanan ku ta bai laga nos, pa nos ser kerínan. ku ta bira malu. Hendenan relativamente hóben ku ta drenta ambulans bai hospital pa motibu ku nan no por respirá, nan no por hala rosea. Kòrda riba nan. Ta wor aki ta e momento pa huntu nos krea un zona sano, safe pa nos poblashon. Gobièrnu so no por hasié, ni maske kuantu medida nos tuma. E ta rekerí nos tur. I si nos tin ku posponé un fakansi na kas, un fiesta, un enkuentro, òf ku mas hende mester keda kas, anto sierto servisio vital tin un drai ku ménos hende na trabou, Asta si ta pa salba un bida mas ban hasié. Paso nos ta tendiendo sifranan tur dia. Ami no por mira mas, shonan. Hende muri. Ami no ke tende un bes aki ku hospital tin un bira hende bek. Bisa tur kama ta yen. No na Kòrsou. No na Kòrsou, shonan. Nos por mihó i nos a hasi mihó kaba. Esei ta e konfiansa ku mi tin den nos i den boso. Un bia mas, esnan ku ta bira malu i esnan ku ta bai laga nos, no ta hende grandi so, pa esnan ku ta kere, eh, nos por tolerá esei. No ta nada. Laga tur kos sigui drai numa. Negoshi mester drai. Ta so tende grandinan tòg? Un ta esei ta e Kòrsou ku mi konosé. Nos ta un pais ku ta kuida hende grandi. Pe asta asina ku tin hende bou di nos ku ta bisa, Ya, mi por biba ku esei. Awor aki tende yòn. Awor aki ta hóben. I mas tantu ta hendenan entre kuarenta ku sesenta añ ku ta na peliger. Mas hende yòn ta birando víktima. Ke men esaki ta bai toka nos tur dado momento. I ta p'esei mes ta bai tuma nos tur pa vense. Mas durante dia gobièrnu lo bai saka lista di mas funshonnan vital, manera mi a bisa ku lo bin na rimarke pa kuminsá bakuná for di djasabra tres di aprel i otro siman tur hende lo por registrá pa bakuná. Nos ta bai amplia tambe mas tantu posibel E fasilidatnan pa por bakuná i den kolaborashon ku Hulanda tambe ta bai sòru pa e bakunanan tei. Shownan no sa ku no por obligá esaki, pero ta un yamada dramátiko sí pa nos kumpli ku esaki. Mi kier a laga e introdukshon te nan. Danki Minister. Mi ta pasa e palabra mesora pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Masha danki. Bon tardi nan tur ku ta presente i tur hende ku ta sigui nos via tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Laga nos kuminsá ku e sifranan. Mi por haña e promé slide, por fabor? Mi no tin mag di haña e promé slide? Dan nit. Awe nos a bati rekòrt atrobe. Nos tin 506 kaso nobo ku a detektá ayera. Tin 53 hende ku a rekuperá i lastimamente dos hende mas a fayesé. Un di nan den hospital, un di nan pafó di hospital den un kas di kuido. Na tur manera boso por mira bo tin 104 hende hospitalisá awor aki. 104. Sa si boso ta kòrda ta tin tempu nos ta bisa unu, dos. Nos tin 104 hende den hospital. Nos tin 32 hende den. kuido intensivo, di lokual unu di nan ta e persona di Boneiru. Ke men lokual Minister Presidente a bisa ku nan ta super serio. Super serio pasobra eigenlijk tur e lugánan di intensive care a wòrdu tumá kaba. Tur. Anto lo mi mustra un djis aki, pero lo mi ripití ku bo tin ferwachtu ku so nos a atvertí juist p'e aki for di aña pasá. For di aña pasá, anto mi sa ku tin yen debate a bisa bo tin ku tuma medida promé ku bo ta mira ku bo ta surpasá bo kapasidat di kuido. E lema ei a wòrdu ripití Dios sa kuantu mil bia. Well, it's there now. Nos ta kore riesgo òf nos ta si'e kaba ta surpasá sierto límitenan di kapasidat di kuido. Anto esei ta enserá ku pasobra nos sa, nos sa pasobra si bo ta hasi e berekeningnan djis ke lo mi mustra, mi no lo para ketu hopi riba nan, pero lo mi mustra algu den sifra, ku e proyekshonnan ta bisa ku por lo pronto e trend aki no ta baha. E no ta baha pasobra lokual bo ta mira awor aki, kòrda bon ku si bo a infektá hopi biaha ta kana rònt un par di dia promé ku ta sinti síntoma, si ta sinti síntoma at all. Ke men tin un kantidat di dianan ku ta pasa entre ku bo a infektá I a detektá ku bo a infektá. Ke men in tussentijd bo ta kana rònt, bo ta plama, bo no sa. Tin bia bo ta kere, pero bo no tin sigur. Ke men ta tempu bo ta lag behind. Despues ku bo a bira malu, e por dura tambe un siman pa dies dia pa bo bira severamente malu pa bo drenta hospital. Ke men e hospitalisashonnan ta kana dieskuater, dies pa dieskuater dia tras di e promé síntomanan ku bo a mira. Anto nos sa ku e kantidatnan a subi tur e simannan ku nos a papia awor ei. Ke men e efekto máksimo nos no a yega na dje ainda. E kantidat ku ta subi den hospital no a yega su máksimo. E no t'ei. E lo sigui subi. E lo sigui subi. Anto a advertí p'esei. Awor, si e ta sigui subi, anto bo sa ku bo a yega bo máksimo di kapasidat di kuido intensivo, bo tin 33 kama, 32 ta yen kaba. Bo por hasi un par di kos pa ainda akapará hende, pero èigelik bo a yega bo máksimo. Esei ke men di, aunke ku Minister President a bisa ku e no ke tende, esei ke men di ku bo ta bai ferwachtu ku mas hende lo fayesé. Esei ta e bèrdat. Anto e no ta debí na falta di kuido òf ku e hendenan ku ta den hospital no ta kuida, no ta hasi nan trabou. Nan ta traha round the clock. Nan ta kansá, nan ta sigui traha. Pero pasobra no tin sufisiente lugá pa tur e hendenan ku ta bin riba nos, pasobra e kantidatnan di sinkushen piko hende nobo tur dia, si eseinan ta sigui subi, bo no por bòks kontra esei. Laga nos ban wak over di kiko mi ta papiando ègelijk. Esaki mi no ta para hopi ketu, esei ta djis wak e insidensia kon haltu e ta subi despues di sekenante periodonan, AP weeknan nos ta yama nan, di tres siman tras di otro opeenvolgend. Anto bo ta mira e curve ta subiendo drasticamente. Bon, awo Asta den e dianan aki mi ta tende ora ta presentá sifranan hende ta manda riba app rònt ta bisa, Bon, e sifranan ta manera un grip, manera un seizoen di grip. Tin hende ku a manda e koi. Awor, por ta ta e seizoen di grip esun ku a manda bia pasá na Hulanda, pero ami nunka no a mak mei un seizoen di grip asina na Kòrsou, ku tin 104 hende den hospital. Ku tin 33 hende ku a muri. Never. Never. Esei no ta un grip normal, shownan. E no ta. Ke por fabor, stop di plama e notisia because it's not true. Esaki nunka bista. Anto ken a yega mira un seizoen di grip ku ta dura mas largu ku un aña? Henter un aña largu nos tin un seizoen di grip? And this is normal? It's not normal. Ke men nos tin ku stop di plama notisianan ku ta brua hende, ku ta kita hende fo'i kaminda ku nos ta riba den pa purba splika ku ta koi serio nos ta bezig di atendé anto ku e tin konsekuensianan serio pa nos. So that's one. Tin otro hende ta bisa esaki ta wòrdu di driven dor di bakuna. Pasobra e kantidatnan a subi ora nos a kuminsá bakuná. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Ora a bisa, anto esei nos a geef aan ku for di febrüari a detektá dos di e muestranan ku nos a manda RIVM ku tin e variante britániko. Manera bosnan sa, ora multipliká tin un tin un historia famoso over di esei pa bo un hende a pidi solamente si mi tin mi ke dje tantu pipita di aros komo rekompensashon ku kada lugá riba un schaakbord. Solamente bo tin ku doble kada bia. Anto hende a bisa bon e hòmber no ke nada. Really. Kuminsá konta. Bo ta kuminsá ku unu, ta bira dos, ta bira kuater, ta bira ocho, dieseis, 32. Before you know it, bo ta papiando over di kandidatnan mas haltu mes. Ke men e ta tuma un tempu pa e kue kurpa, pa e multipliká, anto na dado momento you get this. Anto esei ta bayendo for di febrüari kaba. Anto nos a kuminsá bakuná na mart. No na februari, na mart. Anto esaki ta pasando kaba. Anto e ta pasando pasobra e variante nobo a yega Kòrsou, anto ta plama, anto esei ta drive e epidemia. Nada otro. Tambe un historia ku nos tin ku kaba kuné, pasobra e ta bruando hende, anto kita e focus di lokual bo tin ku hasi anto kiko no. Laga nos sigui. Esaki bai hopi lié over di dje, esaki ta sifranan diario. Bo no mester ta hopi versá den epidemiologia pa mira ku e kantidatnan aki ta subiendo drástikamente den un korto di tempu. Siguiente. Esaki ta asina yamá R, bosan de bes en kuando ta puntra mi p'esei, e estimashon di R awor aki ta 1.5. 1.5, ku ta sumamente haltu. Esei ta e faktor di replikashon. Esei ta pas na e vírus nobo, esun esun mutashon nobo ku nos ta deal kuné. P'esei e ta plama lié. Pasobra esaki por plama mas lié seka otro. Anto dje lié ku ta nos ta yega na 1.5. Ke men kada un persona ta infektá 1.5 otro diariamente. And it just keeps going on. Sigui, por favor. Esaki ta e prognosenan ku RIVM a hasi for di despues di 20 di mart. Esaki ta e kantidat di dianan despues. Ke men si esaki ta 20 di mart, a prognostiká, esun blou ta e medium, ku bo ta yega ongeveer 500 infekshon pa dia. Guess what? Nos a yega 500 pa dia. Awe. Anto esaki ta e proyekshonnan ku tin awor aki basá riba e RA, basá riba lokual nos a mira. Ke men por lo pronto nan ta subi. Pa e motibunan ku mi a kaba di splika. Ku e efekto ku bo ta mira awor aki ta dor di susesonan ku a sosodé un pa un siman i mei pasá. Anto dies, 12 dia pasá nos ta tin elekshon. Hopi hende riba otro. We know. Nos a premirá, nos a pronostiká, nos a bisa. Anto, segun mi bisa letterlijk, pa mi esei ta un D-Day. Pa mi, e dia di elekshon ta un horor. And this is what's going to happen. Nos sa. Siguiente, por favor. Esaki ta e proyekshonnan di hospitalisashon. E prognóstika aki no ta klòp. Ken esaki ta lokual modelonan ta bisa kiko lo a sosodé. Pa. Dianan despues di 20 di mart. Ke men si esaki ta 20 di mart, a prognostiká ku awe, dia 31, lo bo yega na ongeveer 10 hospitalisashon awe. 10! Nos ta aki. Awor aki, akinan, nos mester a ta aki 20 dia. Nos a yega akinan kaba. Anto e ta sigui bai mas haltu, asina aki. P'esei nos ta bisa, e no a kaba ainda. Pasobra lokual nos ta mira, nos por tuma medida awor, nos mester tuma medida pa frena esaki p'e no bai te e riba nan. Pero e lo subi por lo pronto. E lo sigui subi. Anto t'esei t'e motibu dikon awor aki bo tin ku bin mas pisá. Bo mester. Bo mester pasobra ya kaba nos no por akapará. E siguiente. Esaki ta e ta lokual en realidat ta pasando den hospital. Esunnan ro korá, nos semper nos tin disishon over di koi si ta korá of oraño. Segun mi ta oraño, pero anyway, duda nintu. Pero esei, esunnan korá ta intensive care. Esunnan blou ta e atmishonnan den hospital. Kòrda, esaki ta atmishonnan pa dia. Pero un hende ku ta drenta hospital, sigur si e ta keda intensive care, bo ta papiando over di un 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 temporada ku e ta keda basta largu, tres, kuater siman por lo ménos. Anto si kada dia ta bin bei mas tantu, manera ayera, anteayera nos ta bisa 29 hende a bin derbei. Si esei ta sigui, anto bo ta keda tres, kuater siman, ta kuantu lugá mas bo tin mester? Bo no ta alkansá. Mi sa si esaki ta e ultimo no, no ta. Mi kier a kaba ku esaki. Esaki atrobe el a wòrdu menshoná kaba, minister a menshon'é. E bèrdè ta nos. Esaki ta e gruponan di edat. Bo ta mira entre 40 ku 60 añanan esei ta e grupo mayoritario ku ta wòrdu afektá. Esei nos tin basta tempu ta bisa kaba. Pero esei awor aki ta reflehá tambe den lokual ta drenta hospital. Esei ta reflehá kiko ta drenta den intensive care. Pasobra manera wòrdu menshoná kaba tambe, nos ta perdiendo hende hóben. Hendenan ku a muri ta hende hóben. Sa pèrdè hende di entre 20, 24 ku 45, 46 aña. Nos no ta papiando over di hende grandi di 80 plus, ku tambe no ta leuk si nan muri. Don't get me wrong. Pero bo ta papiando over di hende den nan parti mas vital di nan bida. Bo pèrdida di produkshon, bo pèrdidanan di añanan potenshal ku un hende tin, ta inkreibel. Over di esei nos ta papia. Anto un di e konan mas prinsipal ku nos por hasi pa frena pasobra si esaki ta bira e peso riba e opname den hospital, awor mas ku nunka tin ku bakuná. Mester bakuná. Anto p'esei nos tin pensá i gobièrnu tin tambe riba Netflix kon ta bai hasi pa juist bakuná e grupo entre 40 pa 60 mas lié. Juist e hendenan trahadó, juist e hendenan ku ta produsí. Dikon? Dikon esei ta importante pa nos overweeg? Dikon esei ta importante pa nos pensa riba esei spesífikamente pa target? Pasobra si bo ta frena pa esakinan haña infekshon, bo por frena lokual ta drenta hospital. Bo ta frena juist esunnan ku ta wòrdu ataká mas tantu, ante e ora ei bo ta yuda. Bon? Um, atrobe, e naysayernan ku hende ta bisa te bakuna juist e, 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 e problema di kon nos ta push e epidemia. Ma splika esei awor ei tambe. E no ta bèrdat. Tin un otro argumento ta usa. Anto un di e argumentonan ta, pero esei mi a yega splika kaba tambe den un reda di prensa, ku ta inyektá e vírus den e kurpa humano. Anto p'esei esun ku a wòrdu bakuná ta kargadó di e vírus. E bakuna ku nos ta usa shonnan no ta karga ningun vírus den dje. Ningun. P'esei e método ta nobo, lokual e ta karga ta un kódigo pa laga bo sèlnan traha e parti pafó di e sèlnan ku ta bai parse e parti pafó di e vírus pa e ora bo train bo sistema inmunológiko pa rekonosé e vírus si e bati bo, anto pa bo kaba kuné, pa bo neutralisá. Bo no ta haña un vírus den bo kurpa. Bo no ta bira portador di niun vírus. Bo no por plama e vírus ei tampoko. No por. Pasobra nunka bo no hañ'é. Tenminste no di e bakunashon. Ke men di, Shonnan, e verhaalnan ei no ta kuadra, nan no ta bèrdat, nos tin ku stòp i nos tin ku bakuná. Nos tin ku bakuná souiso pa protehá nos populashon, pero awor aki nos tin ku bakuná pa yuda e asuntu di hospital tambe. Mi kier a lag'é n'esei. Danki. E ta mas claro cu di dia, Dòkter Gerstenbluth, Prome Minister Eugène Rhuggenaath. Situacion ta critico, nos mester sigui cuida. Nos tin prensa den sala, enton mi ta supone tin hopi pregunta. Mi ta cuminsa na man drechi patras cerca señora Melissa Hyatt. Señor Gerstenbluth, pa bis'é simpel, si mi pi kibra mi pia awe tardi, of haña un atake cerebral of haña un atake curason, hospital lo por atendé mi of lo mi ta un caso fafelo? Hopi bon pregunta. E hospital a hasi tur kos ku nan por pa tin sufisiente kama pa akapará pa covid, pero tambe a sòru pa tin lugánan pa ainda hende ku tin mester di kuido intensivo pa kona ku no ta covid, ku esei tambe ta posibel te ainda. Sí, nan personal dediká, pero we're running thin. Hospital su personal ta ku nan lomba pa muraya. Prome Minister, kiko tin ku pasa pa lockdown e pais aki? Pasobra loke señor Gerstenbluth ta bisa, nos no ta bai sali for di dje pa awor aki. Anto ke medidanan aki nos ta riba kaya ketu bai, nos por sigui plama e virus. Unda le ta yega ku boso ta bisa komo gobièrnu this is cut off, anto gewoonweg full lockdown pa nos baha e sifra? Full lockdown pasobra kòrda ku tin servisionan vital ku tin ku kontinuá, handhaving, utilidatnan, kuido etcetera ke men di bo no ta bai haña un situashon ku no tin niun hende riba kaya, lokual nos ta bai hasi si ta bai de bisa eskalá e medidanan manera mi a anunsiá pa tin ménos hende riba kaya posibel. P'esei mi ta kontentu ku Minister di Enseñansa a tuma e desishon tambe pa sera skolnan parsialmente, eksepto klasnan di eksamen. E lo ta den deliberashon tambe ku sektor pa sigui wak kon ta sigui e próksimo simannan. Handhaving, tambe nos ta bai pa intensivá kòntròlnan. Pero un bia mas, p'esei e yamada dramátiko, nos por pone polis tur kaminda. Kòrda ku polis tambe tin su tarea, su core business ku ta pa sòru pa nos siguridat. Nos ta bai intensivá tambe kòntròlnan na boka di trabou. I ku kòntròl kòrbon tin e parti di konsientisashon tambe. Papia ku doñonan di trabou, wak pa esnan ku ta operando ainda pa kuida nan trahadónan. Pero e yamada ta na nos tur. Na nos tur pa keda kas. Paso, laga nos ta sinsero, ami ta polis, pero poko dia mi tabata kore i mi a pasa un supermerkado i mi por a distinguí ta kua ta e plachi di dia, paso ta tur sort di plachi number ta tin pará ban di otro. Anteori nos no ta tumando e kosnan serio. Sali pa lo esensial ke men di bai supermerkado, bai botika, etcetera. No ta e idea Ku osea no ta keda tene na e plachi number, e plachi di dia, òf ta usa otro orarionan, por ehèmpel pa mantelzorg pa bai hasi otro kosnan. Nos tin ku mantené e disiplina. Esei ta e yamada djawoki, pero bèrdat, Melissa, si esei ta e pregunta, ku si esaki tampoko no ta sufisiente, mester bai mas leu, anto ta bai mas leu. Na mi ke un ehèmpel ku mi mes a pidi. Pa no laga nos bai dje leu ei, ainda ta permitiendo pa sali for di kas pa bo bisa moveshon físiko, ehersisio den bario. Kòrda ku lockdown aña pasá esaki tampoko no ta por. Pero esaki ta pidiendo hopi. Kòrda bon ku tin hende ku mester praktiká nan ehersisionan pa motibunan di nan salú mes. Pero si ta asina ku asta esei tin ku bai para, anto e desishon ei nos ta prepará pa tum'é. P'esei, atrobe, lokual Ezi bisa i lokual mi a bisa den mi introdukshon, nos tin ku tuma medida awoki pa evitá ku e situashon ta eskalá i ku nos ta hende nos ku situashon ku nos no por manehá mas, pero e ta rekerí sí un responsabilidat komun di nos pa trese e numbernan, e sifranan abou. I p'esei tambe, un bia mas, mi ta kere nos ñun. Nos ñun no ke pa bisiña i famia bira malu. I awor ki bira malu, manera dòkter Ezi a splika, ta hendenan yòn ku no pala rosea, ku ta keda simannan den hospital. Un kaso lamentabel, mi ta kere nos tur a tende. Mama i yu ka fayesé. No ta kosnan ku nos ke mira mas to. Ke men di e ta bai tuma di nos tur. Pero bèrdat, si mester yega, pa mi usa bo palabranan, full lockdown pa protehá bida di hende, ami sigur ta prepará pa tuma e desishon ei. Dòkter Gerstenbluth, personal pa bin traha na hospital y asina, mi ta kere sa pa e personal cu tin, anto e personal cu ta bini con e asunto ta cu nan vacunacion y ta controla tin un prome pa mi bira boluntario mi tin cu haci un PCR test pa sòru cu mi ta drenta sin pasobra tin hende ta cana rond cu e virus cu nan no sa di dje. Kico ta tin un procedura in place? Hospital ta bezig ku landa pa prosedura pa hende ku ta bini di afó. Hende ku ta bini afó semper nan tin mester di un PCR test promé ku nan bin. Esei ta gèldu pa tur hende. Lo nos bai introdusí mas medida ainda hopi pronto pa bo tin ku pensa riba despues di e di tres dia ku bo ta ei ku nos ta bai hasi un antigen test pa nos tin sigur ku bo no a bin ku algu di pafó mas ainda aunke Manera minister a bis'é kaba, ta kasi 100% di tur e tiponan ku ta sirkulá awor aki ta e variante nobo britániko. Sinembargo, bo ta sigui hasi bo bèst pa wanta afó mas tantu, pasobra si bo ta bai tuma medida paden pa sòru pa e no sigui plama, bo no ke sigui importá tampoko. So, you do what you have to do. Pero pa mi ta kere den. Por ta den e dianan binidero hospital mes lo duna aclaracion kico nan ta bezig cune, anto kico e e proceduranan ta pa hendenan cu ta bin tras nan. Mi ta kere ta mas oportuno cu hospital mes nan ta doña e curpa pa nan splica kico nan ta haci. Minister Rhuggenaath bo menciona caba supermercado. Mi tambe tin pregunta riba esaki. Sopi tin e pregunta, bo ta tende ta bin dilanti, no ta comprende, por ehempel, a prohibi of a no tin mag di tin drive thru, mester solamente delivery, pero toch ora bo ripara na supermercadonan si tin e situacion cu tur hende por cana no full capacidad, 50% si no tera, pero en todo caso si bo ta pasa cerca ban di otro, Tin interkambio. Ku supermerkado ta yen mes, tin rei pafó, tòg tin ku para un manera òf otro riba otro den supermerkadonan. Kon ta awor aki a komprondé pa kolmo ku awe, pues entrante dia dos, un supermerkado por ehèmpel tambe tin ku sera mas trempan, seis or. Sí, cual ta pone cu ainda mas tantu hende bo ta haña den supermercadonan of pará pafó tambe riba otro. Dus e tempo a bira mas short. A tene cuenta cu esaki tambe ta con ta bay atende e parti aki tambe di mes pa preveni contagio. Enton a comprende tambe acerca di tres pregunta den uno cu netamente den establecimentonan aki dor dje presion tambe dor di hopi hende Algun lugá ku nòmber ta konosí serka nos, nan a indiká esaki, ku ta indiká ku nan tin ku bin traha tòg, apesar ku nan ta positivo, pero solamente ku tapaboka etsetera. Dus konta ku e parti di kòntròlnan aki tambe. Na mi kuminsá ku e parti di kòntròl ta p'esei mes awor aki bisa Arbeidsinspectie ta haña enkargo pa bai bishitá e establesimentunan aki huntu òf riba nan mes, pero kisas huntu ku e tim di medio tambe trahando den kuadro multidisiplinario. Mi ta na altura i nos ta pasa kontrolá supermerkadonan. Bèrdat ora bo mira e bistanan i potrètnan di reinan largu, e ta duna bo un indikashon ku tin hopi hende, pero ta Manera bo bisa, dor ku tin e máksimo paden. Lokual tambe nos a inkluí tambe pa personal di supermerkado komo servisio vital tambe por vakuná, pasobra un di e issuesnan tambe tabata kontagio bou di personal i nos ta den kombersashon ku e sektor pa wak kon por i kiko por hasi pa asina ei evitá aglomerashon. P'esei mes, pasobra mi a risibí un pregunta awoi ku si a baha e kandidat di plachi number pa dia, pa siman tambe. Nos no a hasi esei netamente pa evitá e tipo di situashonnan ei. Nos tin ku analisá mas aleu pasobra e último fin di siman kon ku bai bin tabata Bo bisa fin di luna tambe ku bo ta haña souiso un pik na supermerkadonan i mi ta kere ku nos hendenan lo tin ku bai wak kon pa plania mas mihó komprasnan. Pero ta kosnan ku ta papiando ku ku sektor pa wak ki mas nos por hasi pa traha huntu pa bini ku protokòlnan òf kiko mas por hasi pa pa spread bo por bisa e e bishitanan na e establesimentunan aki. Pregunta aclaratorio. E ta bon pa bisa wak atrobe shonnan nos tin un aña largu ta bisa mi un ko. Bo no ta tuma medida pa pret. Bo no ta tuma medida pa echa un problema pa un tal branch den ekonomia of no. Bo sa muchu bon ki e enbergadura ta di e medidanan aki. Pero wak over di kiko nos ta papia. Ke men no ta bai over di medida, ke men bo ta purba tuma medidanan balansá, pero bo ta hasi un apelashon riba hende tambe no. Bo no tin ku kore bai supermerkado anto kumpra tur kos aden pasobra otro siman tur kuminda kaba na Kòrsou. Nada no a kaba na Kòrsou. Bon? Niun hende no a stop avionnan pa drenta, niun hende no a stop cargo bin, bo tin suficiente ko na Kòrsou. Awor ke men di pa kontestá e pregunta, nos mes ta hasi esei no. No ta e medidanan, si bo sa dikon ta hasi medidanan, tene kuenta ku otro, kumpra lo nesesario ku bo tin mester di dje, bai. Si bo no tin ku kumpra nada pasobra bo tin sufisiente na kas, keda na kas. Het gaat er om ku bo no ta interact muchu ku otro, sigur no hendenan ku bo no sa nada di nan. Den supermerkado si bo ta pasa otro forbij un rati ora, that's not the biggest problem. E biggest problem ta si bo ta para den rij hopi largu tempu, riba otro, etc. Pero nos mes por evita esei. Ke bo bisa a tene kuenta ku medida, wak, esei ta semper e problema entre sektornan ku nos. Ta hasi manera bo ke straf un hende. Bo no ke straf hende. Pero bo mester tuma medida. Ayor ta bisa dikon esaki si, esai no, etc. We blijven aan de gang. Pero bo tin ku tuma medida, bo ta pidi hende tambe pa tene nan mes na regla. Inkluso e doñonan di trabou. Tene bo mes na regla, pero nos mes komo hende ku ta bishitá lugánan, tene bo mes na regla. Pasobra si no, e konsekuensia lo mester ta pa nos bai ku medida mas fuerte ainda. Nobody wants that. Ke men, laga nos take it easy ku esei, usa bo common sense, no a keda muchu largu na e lugánan, kumpra lokual ta nesesario, bai! Go! Please! Vervolgvraag riba e mesun pregunta. E mesun situacion di supermercadonan atrobe. Den supermercado si nan por drenta haci compras, manera mes indica den rij tin situacion cu bo ora bo tin bo tog riba otro. Dicon por ehempel pa cierto restaurantnan of restaurantnan cu por no a laga tog e posibilidad di drive-thru? Drive-thru ta nifica cu bo ta bay tin mas hende riba caya of bo ta bay tin of bo ta bay tin mas hende riba caya pa mas largo pasobra Si awor aki lo esensial ta supermerkado, botika, etc. Bo, i nos a konsider'é, laat mi kuminsá bisa esei, nos a konsider'é, nos a haña e petishon ei, pero bo tin ku wak kon bo ta balansá e kosnan. Si bo permití drive-thru, por ehèmpel pa fast food restaurants, awor mi no ke papia di mi opinion personal pasobra e pregunta ta si esei ta esensial si òf no, Pero bo ta bai haña ku hende ta bai keda riba kaya mas largu, pasobra e ora nan ta pasa supermerkado, nan ta pasa botika, ta bai drive-thru, kiben tin mas motibu pa hende ta riba kaya. E otro ta, si bo permití esei, ante e ora ei, otro negoshinan por bai bisa bo, bon, pero bosnan no ta fair bezig, pasobra ta permití sierto establesimentu hasi drive-thru, anto no ta habri pa otro negoshinan. Un ratu nos tin ku warda tur esakinan. Kiben di Na mi ke un otro ehèmpel, sektor òf e grupo di seis dje sinku, sektor privá ku nos ta den diálogo kuné a bisa por ehèmpel, Tiendanan chikitu, retail, dikon nan por tan tambe no por deliver pa asina ei nan por sobreviví? Mi tin un bisa ta algu ku ora mi a skucha esei mi di ta bèrdat un bon sugerensha, pero bo habri esei mas hende riba kaya, mas hende pa hasi mas kos riba kaya. Ke men di un ratu nos ta tuma tur esakinan komo input, enton nos ta bai wak na ki momentu por permití esakinan. Klaro ku drive-thru ta safe, pero si nos bai permití hende pa hasi mas kos riba kaya, e ta kontradisí netamente e medidanan ku nos ta tuma i komo gobièrnu tambe bo mester evitá ku ta manda mensahenan ku ta kontradiktorio. Minister papia esaki tambe, e staycation. Awor, otro pregunta ku ta drenta tambe, sigur hendenan ku ya a hasi bookingnan na hotelnan pa weekend aki, a esaki awor nan tin mag di bai òf kon esaki ta? Bookingnan ta sea na banda bou E yamada, si, hotelnan, si. e yama, wak e hotelnan, mi por bisa ku atrobe ta papiando ku sektor, inkluso CTB meo ta papiando ku hotelnan pa wak kiko por hasi pasobra wak bo por yena hotel. Claro, pero magina bo cu esey ta nifica cu bo tin un mass spread event of cu bo tin contagio bou di bo hendenan cu turistanan. Nos niun no ke esey. Ke men mi tin un bisa cu tin hotelnan cu nan mes a cuminsa tuma nan precaucionnan pero ta den conversacion cu sector y p'esey un yamada cu nos a haci. Na mi ke un ehempel di mi mes. Mi tambe ta tin un staycation planea, no e weekend aki pero otro siman. M'a pidi mi casá stel uit e cos ey. Ya, pasobra si esei ta mihó pa tur hende, nos tin ku hasié. I ta nifiká ku mi yunan ta na kas, i por ta mi yunan ta bord, anto nan ta riba playstation henter dia, anto nos tin forsa nan lesa buki, pero ta asina i lo tin ku hasi un ratu pa aweró nos tende ku kosnan a normalisá, ku nos hotel atrobe, nos hospital tin espasio pa por duna kuido, anto ku bo ta bai tende ménos mal notisia wanneer nos ta hañando awor aki. Si nos tur hasi esei, Anto e ora ei mi sa ku nos ta logra. Ke men p'esei ta un yamada, bo no por obligá hende kanselá nan staycation, bo no por obligá hende pa keda sin bai West Punt, manera a gusta for di mucha chikitu. Paso a plania esaki, pero maginá bo, shonnan. Maginá bo si tur weekend thuis ta yen, tur hende ta kana topa otro, tur hende ta bai landa na playa. Anto e ora nos a kousa un situashon ku mañan nos no por manehá mas. Anto ami sigur atrobe no por tende mas ku hende ta fayesé si nos por a evitá esaki. Ke men p'esei un yamada, pero mi por bisa ku tin kombersashonnan andando ku propietarionan di hotel etcetera pa wak tòg kiko ta e medidanan ku nan mes Den diálogo ku nos por tuma pa evitá ku ta permití por ehèmpel mas mas booking. Danki. Pregunta ta na Maurilio Nobrega. Ami no sa kiko mi puntra awe. Tin asina tantu, mi ta hañando asina tantu app puntra kiko, puntra torno, puntra bolbe. Laga mi hasi esnan mas rekurente, anto de paso lo mi ke hasi un vervolgvraag di bia. Tur hende ke sa tin personanan ku a bakuná entre e sifranan ku nos ta mirando aki, di hendenan ku ta keda kontagiá. I de paso si mi por hasi un vervolgvraag riba esei, e situashon ku nos ta mirando awor aki, un ta solamente dòkter Gerstenbluth, pero dòkter Semper tambe a indiká esaki, ku e mihó solushon awor aki ta bakuná. Pero si tin kasonan, ke men si tin kasonan mientras ku hende a bakuná, lokual a keda mi tin konfirmashon di esaki, e kaso e oumento di kasonan aki e no ta bai komprometé e programa di bakunashon un dado momento? Na mi purba kontestá mas mihó ku mi por. Wak, di rònt mundu, di miyones di hende ku a bakuná, nos sa ku ta posibel despues di bo promé bakunashon, sigur e promé dentro di promé dos simannan, bo ainda, pasobra bo sistema imunológiko no ta completely prepared, ainda bo ta vulnerabel pa bo wòrdu infektá. E no ta sero. El a baha sí, pero no ta sero. Ken ta posibel ku bo a wòrdu infektá despues di bakuná? Ta posibel. Ta posibel asta ku bo ta wòrdu infektá despues di henter e kurso, ke men si bo wòrdu dos bes vakuná, ainda posibel, e chèns ta sumamente chikí. E pregunta ta eigenlijk si den e e sifranan ku nos ta mirando awor aki si tin hende ku a bakuna. Nos no a registrá esei, esei no ke men di ku e no a pasa, por a bien pasa, pero e kantidatnan mester ta limitá. E no ta, e no, het is niet anders, het is niet, het kan niet anders. Tambe bo tin ku wak no kuantu hende a wòrdu bakuná. Ke men si bo wak esei no, mi ta yega, mi ta kere pa ora ke bo a yega ongeveer in de buurt of tiki mas tantu di 10% di bo poblashon in total, right? Ke pa bo bisa ku lokual nos ta mirando awor aki ta wòrdu gedreven daardoor, is a little bit ridiculous. Bon? Sí, esei mi No, no no, ke no, mi sugerí, sa ku abo no ta precies. bis'é, pero mi ta bolbe ripití lokual mi a purba splika ya kaba. Esei ta unu. Ke men di Indudablemente, meskos ku ta sosodé na otro paisnan, ta posibel pa despues di bakunashon tambe na Kòrsou un par di hende a bira malu tòg. Pasobra nan a wòrdu infektá òf durante, nèt promé òf despues di e kaminda e e bo sistema di defensa no ta kompletamente di bou òp ainda, ta posibel ku bo wòrdu infektá òf bo a infektá. Dat kan. Esei no ta un prueba kontra di bakuna. Pasobra mayoria, mayoria hende ku ta bakuná no a bira malu. Mayoria hende ku ta haña tur nan kurso, henter kurso di bakunashon no ta bira malu. Nos nunka no ta focus riba esei, no. Nos semper ta bira e romi. No, atrobe, meneer Murillo, mi no ta bisa ku ta abo. Pero esei ta e, esei ta e, e kontesta, no. Ta tuna, kada bia nos ta tuma un ehèmpel, sí, pero tal i tal a bira malu despues ku el a bakuná. Sí, pero kuantu no a bira malu despues a bakuná? Mayoria. Di hende no ta bira malu despues ku nan bakuná. Mayoria. E paisnan ku ta sirbi komo ehèmpel di e prueba di esaki ta paisnan kaminda e programa di bakunashon ta andando basta tempu kaba. Personanan a risibí tur dos tur dos bakuna. Na Kòrsou no ta tur hende a risibí dos bakuna, p'esei. No, no ta tur hende, anto p'esei bo tin ku subi, anto esei ta lokual ta trata tambe, gobièrnu ta bezig esei pa Buta mas speed den pa speed up e rate ku bo ta bakuna hende. Esei ta un kos ku mester sosodé, el a wòrdu anunsiá kaba, ken esei ta lokual ta ta den tapado pa biniendo den den fin di siman aki kuminsá anto sigui bai, pa juist speed up e rate di ku bo ta bakuná pa yega e efekto ei ku bo ke ku tin mas hende ku ta protehá kontra di corona. E aumento di kasonan, mi ke hasi ripití e pregunta, e aumento di kasonan e por bai komprometé e programa di bakunashon? Ke men ku dado momento e e programa no ta dje efektivo, efisiente mas? Ta ta asina ku tin tin dos diferente kos, no? Ku un no ta no ta bai over di e bo pregunta. Pero en bèrdat ta asina ku hende ku a wòrdu infektá Por ta nan tin ku warda un par di siman èkstra promé ku nan por bakuná e ori. Ke men en die zin pa e personanan ei ku a bira malu e ta levera op un vertraging. Bon, p'esei mes ta importante pa nos no bira malu. Pa nos hasi behalve ku bo tin ku bakuná, pa nos hasi lokual nos tin ku hasi pa evitá pa bira malu ya e ori bo por bakuná malié. E di dos kos ta, tambe tin, anto esei segun mi tambe wòrdu anunsiá, solamente boso nan tin korigí mi si no ta bèrdat, pero pasobra nos sa ku e malesa mes e ta okashoná seka abo ku bo ta traha antikuerpo. Anto e bakuna ta sirbi kon un booster. Ke men en echo e hendenan ku ménos ku seis luna pasá a haña covid, Bo por skapa bakuna dor di ta solamente nesesario pa duna nan un bakuna despues. Bon, ke men di, si esei ta e programa ku bo tin ku mira ku ta bin tambe, e ora ei bo tin mas bakuna pa atendé mas lié na mas tantu hende. Mi siguiente pregunta, mi ta contento cu señor Leslie Verte, so ta pregunta cu por tal mi mester haci na señor Rhuggenaath, pero mirando cu señor Verte e hefe di rampenbestrijding, mi ta kere e pregunta aki ta mas na señor Ver. Nos ta mirando awor aki un situacion den cual ya mientras cu medidanan tabata bira mas severo, mas stringente pa Pa kombatí propagashon di e malesa akí, nos a mira tambe ku e resistensha kontra medidanan tambe a oumentá. I mi tin sigur ku hopi hende a konsumí despues ku nan a tende algun anunsio awe. E ta yega na un punto, un dado momento ku hende ta bai kuminsá bira nèrvioso. Anto den pasado mi ta kòrda ku a papia ku señor Fer riba e situashon akí, ku kos ta bira asina grave ku hendenan ta bai kuminsá bira desesperá. Un un ehèmpel masha simpel mes, Bo bo mama ta malu malu anto bo ta disidí di drenta outo kore bai hospital kuné. Lokual por bin redundá den un situashon ferfelu ter plekke einan. Kon Rampenbestrijding ta prepará pa e tipo di situashonnan aki? Bon tardi un i tur. Danki pa e pregunta. Manera bo sa Crisisbeheersingsorganisatie, Rampenbestrijding ta papia vanuit ramp mas tantu, pero Crisisbeheersingsorganisatie, organisashon ta konsistí for di diferente departamento, diferente ESF, Emergency Support Functions. Hopi krusial ta tambe pa tur efekto di tur situashon n'e momento ei tuma medidanan apropiá. Kiko mi ke men kesei e ora ei? Juist lokal bo ta bisa awor aki e parti psikológiko di lokual e efekto ku e covid situashon aki ta okashonando. Juist esei e ESF-nan aki ta in place pa duna atenshon na e parti ei. Nos tin for di GMN mes, Salubridat Públiko, bo tin ESF seis, ku ta konsistí for di diferente departamento i un di nan ta spesífikamente pa e parti psikológiko, pa duna atenshon na e parti ei. Ya den Crisis Team tambe nos a tuma desishon i si bo a mira den pasado tabata tin filmnan ta draai vanuit komunikatsie kaminda ta pidi pueblo tambe hendenan ku tin mester skucha mi, bèl si bo tin Problemanan ku e situashon aktual pa bo por papia. Skucha mi, bo tin tambe un par di lokatie mas ku bo por bèl, anto indiká kiko bo ta sinti, kon bo ta sinti. Mi sa tambe tin psikoloognan tambe ku ta posishoná nan mes pa yuda. Un voorbeeld ku bo yama awor di hendenan ku ta bira desesperá anto ku e hende bai hospital kuné, sigui konsehonan ku bo ta haña pa sa kon handle den situashon asina aki. Importante ta tambe pa nos no pan drenta panik, keda trankil. Hopi importante i hopi krusial tambe. Dus un bia mas henter e organisatie riba su mes ta duna atenshon juist na situashon asina aki, anto nos a identifiká tambe pa duna atenshon na e parti sikológiko di efektonan ku hende ta kosa. Nos ta papia di hendenan ku ta pèrdè trabou tambe, ku tambe ta bira desesperá. Kon bo bai om keseinan tambe. Dus tur esakinan ta kosnan ku ta identifiká ku ta efektonan ku ta bin na momentu ku nos ta den un situashon di krísis. I por último, si si moderador ta permití mi, mi kier a djis sigui riba un pregunta ku kolega Neftali a hasi ora atei, relashoná ku doñonan di trabou ku lo ta pidiendo nan nan trahadónan pa bin traha bèk despues di shete dia. Bo ya no tin niun hende di handhaving akinan, pero ta ta kos ku ta wòrdu kontrolá na e momento aki pasobra for di vários banda nos ta yendo siñal na mesun kos ku otro koleganan tambe ta tende ku tin doñonan di trabou ku ta pidi bo bin traha gewoon. Pa e parti ei mi kier a aksentuá tambe Minister President a bis'é tambe ora ei, den Crisis Team a tuma desishon pa instituí un team speshal dediká pa handhaving, pa enforsá tur medida ku nos tin mester pa nos protehá nos komunidat. Den e team di handhaving ta sentralisá tambe tur akshon dirigí Bo tin KPC, bo tin meo, bo tin Arbeidsinspectie, bo tin GMN mes tambe pa parti sobriedad, bo tin tambe por ehempel brandweer cu tambe ta yuda ke cantidad di hendenan maximal cu tin mag di ta den un lugar. Dus asina bo a identifica diferente di terenonan Kaminda bo tin ku tuma medidanan i enforsá e medidanan ei pa pa hende kumpli ku nan tambe. Un ehèmpel asina di boso señalnan ku nos a haña den pasado tambe òf e dianan ku a pasa aki, kaminda bo ta tende trahadónan ta ser obligá obligá pa sigui bai trabou. Ta p'esei Arbeidsinspectie tambe a ser instituí komo tal i nan a kuminsá kaba As we speak awe nan a intensivá e trabounan komo tal pa bai duna atenshon juist na kosnan asina ki na e doño di trabou pa kuida e trahadónan tambe komo tal. Pasobra si bo sigui un par di perskonferensia den pasado vanuit EPI nan a identifiká ku tabata tin hopi kontakto ta tuma lugá bou di trahadónan. E momento ei tambe Arbeidsinspectie di SOW tambe ta tin ku pechen i hasi e trabou komo tal. Si mi ta un trahadó na kompania X òf Y, anto nan pidi mi despues di shete dia pa bin traha atrobe. Mi mester akudí na un di e instanshanan ku señor Fer ta indiká? E instansha ku ta dediká pa bisa ki ora bo tin maki sali for den isolashon, ku den kuarentena, ku tur eseinan ta ei, p'esei ta promé. E segundo ku ta bai over di trabou ta SOAW. Dus ta eseinan ta instanshanan ofishal. Un doño di trabou, mi por komprondé tin bia ku doño di trabou ta bisa, hey, bo nan ke nan trahadó mas lia na trabou, pero nos tin institushonnan instituí einanan ku ta esunnan outorisá pa bisa ki ora un hende por sali bek for di den cuarantena of sali bek for den isolacion. Dus cuida bo mes y te caminda mi sa si bo ta contagia cu covid bo mester bay den isolacion y si hendenan den bo contacto ta den cuarantena. Ok? Sigui ku pa Richard. Ja, dank u wel. Meneer Gerstenbluth, ik kan mij niet aan de indruk onttrekken dat u tijdens, de, tijdens uw introductie wellicht boos was, geagiteerd was, geïrriteerd was. Kunt u zeggen op wie u boos bent? Bent u op de regering boos? Bent u op uzelf boos? Op de bevolking boos? De media. De media. Op mij boos? Nee, ik ben niet boos op u. Ik, ik weet niet of boos het, goede, het goede woord is. Ik ben enorm bezorgd. Um, en, uh, en uh, het heeft te maken met het feit dat je helaas moet constateren dat we, terwijl we het afgelopen jaar behoorlijk hard hebben gewerkt en zijn blijven werken om proberen de getallen in de kiem te smoren, het zodanig te hebben dat wij nog steeds een beetje leven kunnen hebben op het eiland dat dat helaas nu zo is en zo erg is gekomen. Omdat natuurlijk, en je begrijpt het, je ziet het elders ook, mensen hebben er, hebben er genoeg van. Mensen willen niet binnen blijven, mensen hebben er last van om binnen te blijven. Mensen worden depressief binnen. I get it, we all get it. That's not the point. Maar er wordt zo hard gehamerd hè, op het feit dat je dat niet voor de lol doet. Je doet het niet om mensen te pesten. Dit is wat er gebeurt. En als je dan met dit soort maatregelen moet komen, als je de boel nog harder dicht op de kop moet timmeren, omdat je weet wat het gevaar is, omdat je weet dat de aantallen alleen verder zullen stijgen, dan doe je dat niet met plezier. En dat uitzicht misschien in een soort frustratie. Dat uitzicht inderdaad misschien in een soort van onmacht, als je het zo wilt hebben, omdat het kennelijk niet goed doorgedrongen is dat het serious is. En je moet opboksen tegen een aantal dingen wat je tegen je hebt. Hè? Nog steeds zijn er mensen die beweren dat dit niks is. Dat dit verzonnen is. Dat dit een griepje is. Dat het komt door het vaccin. En het is allemaal flauwekul. En op een gegeven moment, ja, daar word je boos op. Op een gegeven moment is het, het is mooi geweest, jongens. Mensen gaan dood. Jonge mensen gaan dood. Mensen tussen de 20 en de 50 gaan dood. Het is niet je 90-plusjarige die misschien al niet goed was, die dan ook nog eens een keertje een laatste duwtje kreeg. Nee, het zijn mensen in een volle bloei van hun leven het loodje leggen vanwege dit beest. That, that's what's going on. En het is bloedserieus. En vandaar, nee, ik maak vandaag geen grapjes. Dat klopt. Verwijt u zichzelf iets? Ik verwijt mezelf dagelijks iets. Ik verwijt mezelf dat je. Je vraagt jezelf af: heb je, heb je het niet genoeg gedaan? Wat had beter gekund? Wat had harder gekund? Wat had eerder gemoeten? Klopt het niet? Natuurlijk verwijt je jezelf als. Je bent zoekende omdat je voortdurend bezig bent om te kijken of het niet beter kan. Of course. Ja, dan, wat, wat meer inhoudelijk. U zei dat er op dit moment weinig ruimte is op de IC, hè? Ook voor andere patiënten dan coronapatiënten. Wat gebeurt er als die IC vandaag vol raakt? Men zal hun best doen. Die vraag, het is misschien een beetje een herhaling, maar ik begrijp waarom u dat doet. Kijk, als men doet hun best om zo adequaat mogelijke zorg te geven met of zonder IC. Maar feit blijft, als jij niet genoeg plek hebt om dat op te vangen, als je niet genoeg personeel hebt om dat nu op te vangen, die komt eraan, maar het is wel op een niveau dat je er, in ieder geval, ik zou je misleiden als ik je zeg dat je niet moet verwachten dat het kan leiden tot meer doden. Domweg omdat de aantallen onze capaciteit overstijgen. Niet vanwege onwil in het ziekenhuis. Niet vanwege gebrek aan kennis of gebrek aan kunde. Niet vanwege gebrek aan inzet. Maar domweg omdat de cijfers te hoog zijn. 500, en 500 plus nieuwe gevallen per dag. Ik, we hebben de, de, de dubieuze eer om in de New York Times te worden gequote als je hun, hun tabel openmaakt. Zijn wij het land die het hoogst aantal nieuwe gevallen per week per ratio hebben op de hele wereld op dit moment. Dat hebben wij met elkaar gedaan. Om de ernst aan te geven, zou u een beeld kunnen schetsen van uh, als het aantal besmettingen per dag uh, zo doorgaat, waar we dan aan moeten denken? Het is er heel moeilijk om een, een beeld over te geven, maar dat is een soort Armageddon dat je voorstelt. Kijk, als, ik heb het geprobeerd te laten zien met een van die grafieken. Als je de projecties volgt, we zijn al veel verder dan die projectie wanneer het ging over ziekenhuisopnames. Wat wij nu in het ziekenhuis hebben, bedenk wel, hè, de totale capaciteit, beddencapaciteit in het CMC is 300. Men heeft nu dicht bij 50% gereserveerd voor COVID, omdat je natuurlijk ook rekening moet houden, een van jouw collega's heeft dat eerder verteld, er zijn ook mensen met andere aandoeningen die acuut zijn en die ook opgevangen moeten worden. Dus je moet daar rekening mee houden en je moet rekening houden met de toename. Maar op een gegeven moment, dit aantal van 500 plus op één dag, dat laat zich over 10 dagen vertalen in ziekenhuisopnames. Dus daarom zeggen we, dit is niet klaar. Zolang die enorme toename per dag aan nieuwe gevallen toeneemt, zal over een verloop van tijd de toename van ziekenhuizen daar nog langer mee doorgaan en na hebben. En dat wordt dan een probleem. Het wordt een enorm probleem. Want dat kan je nooit tegen opboksen. Want het is niet zo dat iemand wordt opgenomen en vervolgens over twee dagen weer ontslagen wordt. Nee, die blijven drie, vier, vijf weken nog in het ziekenhuis. Er zijn voorbeelden van maanden dat ze nog in het ziekenhuis blijven. Maanden. Dus drie maanden lang of langer op een IC-bed. Dat kan, dat komt voor. Dus mensen die opgenomen worden vanwege COVID, die zijn ook niet zo 1, 2, 3 snel weg. Dus eenmaal opgenomen, je blijft er voor lange tijd en er komt alleen maar meer bij. Op een gegeven moment kraakt dat. Op een gegeven moment kan je daar niet meer op, tegenop. Laatste vraag uh, voor de minister-president, terwijl hij een document tekent. Ja. Um, kunnen, we dit nog, uh, kunnen we dit nog aan, meneer Ruggenaat? Of uh, is er hulp nodig vanuit buiten? Nee, we hebben al aangegeven dat wij uh, hulp van buiten via Nederland onder andere hebben verzocht. Vooral wat betreft uh, additionele personeel uh, voor, voor het hospitaal. we zijn ook aan het kijken of er additionele personeel nodig is voor de vaccinatieprogramma, omdat wij meerdere locaties zullen hebben en het programma hebben uitgebreid. materieel ook, materiaal. Um, en wij zijn voorbereid voor meerdere scenario's. Um, natuurlijk is het niet menselijk, wenselijk, maar uh, we hebben ook scenario's waarbij wij bijvoorbeeld uh, medische uitzendingen nodig hebben in het geval dat er geen capaciteit meer is uh, bij CHOS of bij CMC en of CHOS. Waarom zeg ik en of CHOS? Want CMC stuurt dat aan. CHOS heeft meer faciliteiten. Uh, maar het is wel uh, onder leiding en bedrijfsvoering van de CMC. Dus uh, ja, hulp van buiten toe, buiten en natuurlijk Koninkrijk. Um, er zijn reguliere gesprekken. Mijn collega Cita Jesus Lehitu had gisteren nog ook een gesprek met staatssecretaris Blokhuis hierover. dus ja, binnen Koninkrijksbestel zijn we al bezig. maar indien wij bijvoorbeeld een medische uitzending moeten doen aan Colombia, dan doen we dat ook. Uh, maar natuurlijk is het wenselijk om lokaal hier genoeg capaciteit te hebben. Dank u wel. Ja. Bom, di mi, di mi parte tambe bon tardi. Um, bo m'a sinta pensa hopi pisá, segun mi ta tende señor Ruggenaath ta papia i tambe señor Gerstenbluth, mi tin e sintimento ku m'a sinti manera un i, i Mi ta kere ku tur rason, mi ta sinti mas sinti un reproche pisá di e komunidat di parti di boso dos skibi e palabra, pero mi ta komprondé. Mi ta komprondé pasobra e situashon ta serio. Tur lokual ku a bin padilanti, e sifranan ku a bin padilanti, tambe e ekspreshonnan ku boso a duna. Pero tin un kos ku mi ke bisa mesora na dje, ta ku nos mester kuminsá aseptá si ku no ta tur hende ta mesun sabí, mesun inteligente i no mesun responsabel. I segun mi ta esei ta koko tin un hende kuné awor aki. Anto den mi punto di bista ta ku mester wak kit forma mas tin pa informá hende mas tantu. Por ta bo mester tin bo mester tin sosiólogo tambe ku di un manera òf otro den programanan apart, psikiater. Bo mester tin por ta mi sa un kombinashon di. Hendenan ku ta duna informashon. Sinta akinan mi ta mi ta wòrdu bombardiá ku pregunta, dikon ta sera aeropuerto, dikon ta ke men si bo mira mi ta kere kada hende no opstante su nivel e tambe ta pensa. E tambe tin su opinion riba sierto konan. Ora anto kita dor ki koi ta asina importante mi ta preferá trese mas kompleto posibel. Anto kita pasa e pregunta ta kon nos ta ban handle situashon ku nos ta den dje mirando e situashon di e diskrepansia den responsabilidat, inteligensia, sabiduria etcetera. Pasobra si otro mañan ku Dios ke e sifranan a bira mil pasobra señor Gerstenbluth ta bis'é awor tambe ku tin un tendensia etcetera. Nos tin rason di ta mas rabiá ainda. Pero ki kon ta ban handle kos ku mi ta tresiendo pa dilanti aki? Esei ta e pregunta. Sí, laat mi kuminsá ku aeropuerto. Nunka nos no a sera aeropuerto, esei pa kuminsá. Dikon? Asta na momento ku nos a bin ku restrikshon pa buelonan for di, i ta tin momento for di tur pais, tabata restrikshon, no sera frontera. Tata restrikshon pa pasaheronan pa bini pa evitá ku nos ta importá e vírus den nos pais, pero mester a laga posibilidat pa kargo bini. Por ehèmpel, no solamente kuminda keseinan, pero tambe medisinanan ku nos mester. Djis pa duna un ehèmpel. Nos a laga espasio pa ekspertonan ku nos mester. Por ehèmpel tambe ekspertonan òf personal di kuido médiko ku nos ta tin mester pa pa CMC. Eseinan por a bini te ainda. Ke men si bo sera aeropuerto, ba isolá bo isla i ba isolá i ba stroba posibilidatnan ku nos por keda risibí personanan i hendenan ku ku nos mester pa nos pais, hendenan di funshonnan vital òf importansia vital, pero tambe produktonan, material, medisina. Pues sera aeropuerto no por ta un opshon i sigur no pa un isla. Meskos ta konta pa nos haf marítimo. N'e momentonan aki ainda no a tuma desishon pa bin ku restrikshon adishonal pa pasaheronan. Tin kaba pa paisnan ku ta di riesgo haltu e eksigensha pa un PCR tèst. Esei ya kaba ta un bo bisa medida pa evitá ku personanan ku ta positivo ta drenta bo pais. I lokual nos ta bin kuné un bes aki tambe ta un tèst adishonal Tres dia despues, sinema antigen test ku ta pone ku asta un hende ku ta tin un test negativo por a drenta pais, pero despues di tres dia bo ta wak pa sigur ke no ta karga i por kontagiá hende den nos pais. Ke men di e forma ei bo ta purba sòru pa bo aeropuerto ta keda habrí pa tráfiko di hende, produkto, merkansia, supplies por sigui. Pero ku bo ta evitá mas tantu posibel ku e vírus por drenta bo pais. Esei pa kontestá esei, pero bo ta hasi un pregunta hopi hopi importante i bo no tin ku kontest'é mesora, pero kon bo tambe por yuda i kimi ke men ke esei? Nos tur tin nos oudiensia. I p'esei mi a bisa hoy, si bo no ke kere ami, kere kisas bo lider religioso, spiritual, òf bo doño di trabou, òf dòkter Izzy, òf bario pa bario. Awoki nos tin ku bai komuniká den un bos, i p'esei nos a papia di hendenan ku ta plamia notisia falsu i teorianan di konspirashon. Paso echo ta keda ku hendenan ta birando malu. Echo ta keda ku hendenan ta muriendo. Esei no ta fantasia, ke men e simpel mensahe pa keda kas, pa mantené distansha, pa bisti tapaboka, pa higiena. Ta kosnan ku nos tin ku kuminsá ripití den kadena. I si nos hasié pa tur ku ta skucha kada un di nos, sea ta mayor, dosente, lider spiritual, lider sindikal, hendenan di prensa, nos lo logra. Pasobra ami sí ta kere ku nos ta un pueblo responsabel, ami sí ta kere ku nos ta un pueblo desente, i mi sí ta kere, pasobra asina tambe mi a lanta komo mucha, E control social di nos mester bini bek. I no por ta asina, pasobra tin be nos mes ku ta traha ku otro por ehempel di ey, kòrda nos por duna man. Nos tambe tin yuda kòrda otro. I si nos hasi esei, e sifranan ei mester baha. Pero e parti di komunikashon mi ta aseptá. Por ta 160 mil hende no ta skucha mi. Bon, sigur si nos wak e resultado di elekshon, p'esei ta algu otro. Yuda mi, por fabor. Yuda gobièrnu. Yuda dòkter Ezi. Yuda e tradónan den CMC. Yuda e tradónan di AP, ku tin te yama tiu hende tur dia. Yuda komuniká, join e apelashon pa nos keda kas algun siman. Un mensahe simpel ku mi ta kere tur hende por komprondé. Nan a bisa kuminsá hasi uso di mas eksperto riba otro tereno spesífiko. Pero esei tambe ta un yudansa mi ta kere mi duna. No, esei mi por bisa ku ya kaba ta usando mas eksperto. Nos departamento di informashon, Direktorado di Informashon i Komunikashon tin un tim di mas ekspertonan riba tereno sosial, komportashon, komunikashon, etcetera, antropólogonan ku ta papia kuné. Mi por bisa tambe un oferta di sektor di farándula ku tambe a ofresé na Minister Croes pa yuda ku e e e e por bisa e abilidat artístiko ku nan tin yuda komuniká e mensahe aki. Ke men di esei nos ta hasiendo pero atrobe un un yamada pa tur hende den kuadro di nan propio responsabilidat tambe Yuda komuniká e mensahe aki p'e yega, manera nos ta bisa, den tur skina na Kòrsou. Ok. Mi tin mi tin mas pregunta. Un pre brief? Si. Dor ku tin hasta tantu hende ta bay keda kas awor, ta surgi esaki mi e pregunta dikon bo no por hasi e delivery food mas fácil, mas largu, pasobra dor ku mas tantu hende ta keda kas, etcetera, mi ta hañ'é ku ta eigenlijk e ta sona mas lógiko ku si bo tin un toleransia ei den e direkshon ei. Mi sa. Bo ken pa e orarionan ta mas lat? Esnan ku ta enkargá ku delivery di food, di kuminda, esnan ku ta enkargá ku esei, dor ku mas tantu hende ta bai keda kas, tur e medidanan aki por ta, esei ta un rason pa bo bisa, caramba, Bo ta bai flexibilisa e entrega di cuminda na cas. Awor ki te cuanto ora? Te seis ora e ta bira, toch? Te seis ora. Te seis ora e sera. Ke men di natural no sa cu cu ora un restaurant sera tin e crew cu ta keda pa limpia etcetera. Dus esey esey tin exonacionnan p'e. Y nos ta keda evalua, nos ta keda evalua. Claro, bo tin e importancia di delivery, bo tin e parti di mantelzorg, di hendenan cu ta cuida otro hende cu tambe ta trece cuminda. Pero locual m'a mira bia pasa den lockdown, hopi hende a cuminsa cushina na cas. Tin hende cu ta hasta comparti potret. Sí, Egbert. Sí, ke men, sí, nos ta keda evaluá, pero lokual nos a mira den lockdown bia pasá ku hopi hende a kuminsá kushiná na kas, asta kuminsá planta na kas. Kisas ta un ora pa nos bolbe bai bèk einan, pero ta un punto ku nos ta tuma den konsiderashon. Finalmente, kontrol. Wak, ami segun mi si bo stashoná polis na supermerkado, Ku bo tin e plachi numbernan i registrá, segun mi bo ta baha hopi hende fi kaya. Ami ta kere ku mi ta esei ta un pregunta ku mi ta hasi ora aki, si por wak den direkshon ei ku bo por pone ku di un manera òf otro hasiendo esei bo ta pone ku ménos hende ta subi kaya pasobra hopi bia nan ta bai supermerkado etcetera por ta nan ta tene kuenta ku plachi number etcetera. Mi sa esei ta un pregunta. Mi spera ku si nos wak e Kandidat di kontagionan awe esei lo ta sufisiente pa hendenan bisa ku mi no tin subi kaya òf si mi yega un supermarket e rei ta largu mi ta bira bèk kas bin bèk pero mi a pidi bèrdat pa handhaving bai tene mas kòntròl durante oranan di dia dus ta un kombinashon di kos supermerkadonan tambe nos ta den kombersashon ku nan pa wak ku nan tambe por zet in Mas crowd managers of security atrobe. Manera nan ta bisa ingles awor aki ta all hands on deck. Tur hende mester join den e esfuerso aki paso mi no por pone polis na tur supermerkado tampoko. Paso esei ta kita di e tareanan ku nan tin i kòrda ku kuerpo polisial tambe por sierto tambe wòrdu impaktá dor di kontagionan etsetera i p'esei nos ta dunando bo bisa un urgensha pa nan tambe por vakuná. Nan tambe ta stretch, ke men no ta solamente hospital, kuerpo polisial i otronan I p'esei mes bo ta mira ku nos tin asistensha di VKC, Curmel, i nos ta bezig ta wak tambe ki mas asistensha por duna na kuerpo polisial, pero mi no ta kere ta deseo di e pueblo aki pa tur kos mester depende di kòntròl i pa tin mas blou riba kaya. Nos tambe tin nos propio responsabilidat, Doñonan di negoshi, supermerkadonan tambe tin nan propio responsabilidat, kòrda bon. Ta un servisio vital, pero ta un dje tiki negoshinan tambe ku por sigui trai bou di e sirkunstansianan aki. Mi ta menshoné asina i tòg, pasobra tin otro negoshinan ku pa basta tempu ta será i ku no por tene kabes riba kaya mas, ke men di un apelashon tambe na supermerkadonan pa yuda i pone hendenan pa por manehá e crowdsnan, pero e parti di mas control durante dia ya caba mi a pidi e team di handhaving pa wak con nos por organisa esaki mas mihó. Sí, felis tardi na dòkter i tambe nos minister demishonario, señor Ruggenaath. Minister, un pregunta ku mi ke hasi tòg. Minister a menshoná bia pasá over di un liña di telefòn ku lo mester a habri pa pregunta. Dikon mi ta bini e hasi e minister puntra minister koe paso aktualmente nos komo medio di komunikashon nos ta haña hopi pregunta, nos no por atendé ku tur e preguntanan aki. Bosan ta kla ku e liña di telefòn aki? Ku mi esei ta den preparashon, esei no ta kla i tambe pa e pregunta ku ta bini tambe e number pa yama pa registrá pa bakunashon awor ke trobe tin hopi hende, nos ta kontentu, hopi hende ku ta yamando pa traha sita, pasenshi, e team ei ta atendé pero pa lokual ta e helpdesk ei ta algu ku nos tin ku set up ainda pa preguntanan general. Si, mi tin dos pregunta ta bai basá riba e, mi ta bisa un lockdown, un lockdown leve ku minister a menshoná dos siman pasá. E lockdown aki ta vigente ainda òf minister ta evaluando ainda? Bon pregunta. Bèrdat, tremendo pregunta pasobra bèrdat eigenlijk nos ta den e periodo ainda di e medidanan ku nos a anunsiá siman pasá pero mirando e sifranan ku Esi, dòkter Esi a kaba di presentá ei Nos a haña nos ta eskalá e medidanan durante di e periodo ei i esei ta manera mi a bisa, nos ta evaluá diariamente i for di fin di siman nos a kuminsá antisipá ke posibilidat ta mirando tambe aktividatnan di elekshon e siman promé ku dia di elekshon anto tambe ku nos Ta tin un senario kaminda nos lo bai mira eskalashonnan ku nos a mira awor aki di e kontagionan pa dia i p'esei e medidanan aki bo bisa ta wòrdu eskalá mas trempan ku e periodo ei a vense i esaki ta pa dos siman i nos lo bai publiká tambe aki ratu e dekretonan. Bon pregunta, danki pa esei. Ya, mi ultimo pregunta mi ta bai na señor Fer un ratu. Señor Fer, señor Fer ta atendé ku eksorenashon na Kòrsou aktualmente. Si mi no ta erá ta señor Fer mes. Awor aki ku señor Ruggenaath a menshoná aworati ku tur e tin hopi hende ta pidiendo un petishon. E ta un e boso a tuma desishon kaba di sera e petishonnan kon kiko ta e siguiente stap pa eksorenashon? Locual locual cu nos ta haciendo actualmente ta reevalua a base di situacion actual y tur medida in ieder geval bo ta keda evalua a base di e e situacion cu ta tumando lugar actualmente. E cantidad di exoneracionnan duna te cu awor aki ta asina substancial y e ta pone cu e E efekto ku tin kuné ta ku lo bai tin hopi hende riba kaya. Esei ta pone ku outomátikamente bo tin ku reevaluá i tuma tòg e desishon nesesario pa bo por kontrolá e fluho di hende ku ta riba kaya, asina i tambe komo tal. Ta p'esei tin ku reevaluá e lista ku nos ta usa pa wak esunnan ku ta bini na remarke pa haña eksonerashon. Despues djaki huntu konhuntamente ku polis tambe nos ta akoplá pa nos por Wak kon nos ta bai ke parti aki tambe den praktika. Sí, mi tin un pregunta pa señor Hesselbloed. Señor Hesselbloed, doñonan di trabou, vooral esnan ku tin un kompania kaminda nan empleadonan ta traha direktamente ku kliente, un doño di trabou asina e lo por hasi un afspraak pa su empleadonan por bakuná en blok? Mi por asina? Por? Wak, a a tuma medidanan anto a bisa kaba ku ta bai amplia e e henter e e proseso di bakunashon. No ta asina mas ku solamente hende di sesenta plus òf hende ku tin malesnan króniko a habié. Esnan ku ta den ku ta duna servisio direkto, emergency services, first liners, nan ta bini en remarke ya fo'i kuminsamentu di e fin di siman aki, pero en prinsipio henter e plan di bakunashon ta habrí pa tur hende di Kòrsou di diesocho aña pariba. Anto e ora ei gewoon tin ku traha afsprak, esei ta e mi mihó konseho. Anto si e mester ta en blòk òf no en blòk, ya dat kan je regelen, bo por wak, esei bo tin ku plania huntu ku hende ku bo ta bo ta palabrá ku nan, pero no mester ta un problema. Juist ta e bedoeling pa nos tur kuminsá bakuná hende anto hasié den un speed mas haltu posibel. Mi tin un pregunta pa señor Ruggenaath tambe. Señor Ruggenaath, ku tur e ku tur e bon intenshonnan ku lo por tin pa kada ken yuda ku tur eseinan pa pasa e mensahe over, dikon gobièrnu lo no tin un un kampaña un tiki mas agresivo pa loke ta splikashon riba e bakuna etsetera? Un tiki mas agresivo ku bo ta bai televishon asta repartí foldernan na na kas Ku tur esei pa e mensahe yega, pasobra si bo lag'el na merced di kada hende, kada hende duna un splikashon na nan manera. Bo komprende? No, mi ta kere nos por a mira ku a intensivá komunikashon pa lokual ta vakuna, ku programanan, webinarsnan, Fòrti Habrí tambe ku lo tuma lugá mañan si mi no ta erá, tambe ku lo por sigui riba televishon i foral awor ku ta bai amplia e posibilidat so kòrda bon promé tabata e kategorianan di hendenan riba sesenta aña ku esnan ku ta traha den sektor di kuido despues a amplia tambe ku personanan ku malesa króniko pero awor aki pronto ta habli pa tur hende riba diesocho aña di edat i komo tal ta bai komuniká mas intensivo ta bai inbolbí mas personanan di nos komunidat. Bo por bisa nos lidernan formal i informal tambe pa yuda komuniká. I pues esei, pero Carbon ta ku e mesun tim ei mester organisá tur esakinan. E promé fase tabata pa sòru pa e operashon di e vakunashon kana bon. Mi ta sumamente kontentu i orguyoso ku tur hende ku bishitá E bo bisa e sentro di vakinashon aktual i mi ta spera i mi tin konfiansa esun ku lo bai habri awor aki tambe na Sambil tin un bon eksperensha i awoki tin mas espasio pa bai amplia e komunikashon. Pero e siman aki ya kaba ta tin algun programa si mi por yama asina di informashon kaminda bo bisa hende di komunidat tambe por a hasi nan nan preguntanan. Ta bai sigui así sí. Sí. Ok. Mi tin un pregunta mas tambe pa señor Gerstenbluth. Tin un kantidat grandi, haltu di kontagio. Nos mes por a mira e sifrasan awe. Mi ta spera naturalmente ku e no ta sigui e tendensia ku ta bai laria. Pero dado kaso esei tòg den sierto sentido tòg tuma lugá. Tin hopi hende ku no pa yen motibu no ta kere den bakunashon ainda. Nos tin situashon hopi serio. Señor Gerstenbluth ta kere ku dado momento lo bo tin ku hasié bakunashon obligatorio? Mi mi tin un par di kos. Mi tambe lo ke spera ku e kontaktonan lo subi pero e bèrdat ta ku nan ta bai subi. Bon, ke men ta gosa bo speransa, but I have to be truthful. E koi ta bai subi. Anto esei ta hasi e situashon hopi serio. Bo no por obligá un hende di tuma un remedi òf tuma un bakuna òf tuma tratamentu pa su mes. Si no tin mag. Lokual bo tin ku hasi ta duna hende informashon korekto. Duna nan sufisiente informashon na un manera ku tur hende por hasi algu kuné pa nan mes por disidí. E lástima ta ku nos ta box up kontra di bòshi historia ku ta kana rònt riba tur e medionan soshal, anto esei ta kosta tempu i energia pa kontradisí tur e konan ei. Anto si hende ke kere kos algu mas fásil, naturalmente mas fásil pa bai tras i bawak, sí, en bèrdat e bakuna a kuminsá anto e ora e kontagionan a subi. Si bo ta trese dos konan huntu, bo bo ta pará ya kaba dies kontra di sero. Bon, pero nos tin ku hasi nos bèst pa duna informashon korekto, informashonnan ku ta basá riba siensia, konosimentu, i splika hende ke kos ei ku nan ta bisa no ta bèrdat. That's too easy. E no ta bai asina. No tin un vírus, mi ta bolbe ripití, no tin un vírus den e bakuna. E no ta bèrdat ku e kontagionan a subi despues ku a kuminsá bakuná. El a subi promé ku esei. Solamente e ta subi, e ta amplifiká dòbel, dòbel, dòbel te e kantidat bira mas grandi, anto despues e ta surgi mas lié. Esei ta e moda di, e ta gewoon een rekenkundig reeks. Esei ta manera e ta bai. E no tin nada di haber ku e bakunashon. Al reves, awor aki ta e momento ku bo mester bai bakuná mas tantu pa evitá ku e kontagionan por sigui subi. Ke men, pa sòru pa nos yega kaminda bo mes ke bai, pa e kontagionan no sigui subi, mas tantu hende nos bakuná den korto tempu, mas mihó nos lo por kombatí es lokual ta biniendo pa nos awor aki. Ke men, e mensahe ta, Bai bakuná. Bai bakuná i por lo pronto keda kas. Sali solamente pa bakuná, wat mij betreft. Si mi si mi tin konsiente tiki mas pió. Bon, bo bai bakuná, despues bo bai bo kas bèk, keda ei den. Laga otro hende bai kumpra kuminda pa bo. Bon, dat is eigenlijk de essence. Ke men nos por papia over di si dikon esaki no por amplia mas tantu, dikon nos por. E essence ta ashonnan, e kontagionan ta subi. Laga nos hasi lokual ta mas mas tantu posibel pa nos evitá ku ta bin huntu i ta kontagiá otro. Pasobra esei ta lokual tin ku hasi awor aki. Pa e ora mas lié posibel bo por bin bèk. Mas tantu tempu nos keda sin hasi lokual nos tin ku hasi, mas tantu tempu e ta bai dura. E kontagionan lo sigui subi, e problemanan lo sigui oumentá. E ta bai tuma mas tantu tempu pa nos bin bèk. Ke men di mas lié nos hasi lokual nos tin ku hasi awor aki, mas chèns bo tin pa bin bèk un tiki na tempu. Mi tin, mi. Rond af toch, mi kier a gradici tur miembro di prensa pa nan preguntanan. E mensahe ta duidelijk. Ban keda cuida, keda cas, ban vacuna. Mi ta duna Prome Minister de laatste palabra. Sí, danki pa e atencion. Djis pa clarifica locual nos a anuncia awor aki, lo drenta na vigor dos di april. I lo ta na vigor te ku dieseis di aprel próksimo. Mi sa ku ta un notisia ku por a spera, pero no ku nos tur ke tende. Mi sa ku e ta den un temporada tambe ku famianan hopi be ta bini huntu. Den tempu di Pasku, normal bo tin bo bo risibimentunan, bo batisimentunan tambe. Esakinan nos tin ku warda kisas pa un otro bia. Pero un gran parti di nos komunidat tòg ta para ketu na Pasku di Resurekshon. Laga e historia ei i e señansa di esaki ta un ehèmpel pa nos i ta un inspirashon pa nos. Kristu Hesus ku a muri pa nos pikánan, Laga nos kòrda awor aki tambe ku tin siñansa tambe di e covid, e pandemia aki, e pandemia. Laga nos kòrda kiko ta importante den bida. Laga nos kòrda ku ta importante pa nos kuida otro, pa nos stima otro, pa nos wak mas leu ku nos propio bida. Di e milager di resurekshon. Laga un bia mas, manera Ezi bisa, nos ta number un riba un lista awor aki, nos ta bai bek number un riba e otro lista. E isla chikitu i e komunidat chikitu ku a sa di vense e virus aki i finalmente mi ke pidi pa join. Join den orashon, meditashon, kualke forma ku nos tin. pa trese un vibrashon i trese un, bo por bisa, un esfuerso komun spiritual ku nos mester di awor aki. Esei so no ta bai logra krea e milager, ta nos esfuerso i responsabilidat ku nos tin huntu ta bai yuda spar bida aki na Kòrsou pa poko poko nos sigui kana pa yega un bida mas normal atrobe. Pero awor aki ta e momentu pa nos bini huntu pa superá e krisis aki i mi ta kuminsá yama danki pa esei mesora. Dios bendishoná Kòrsou. Danki. Esei tabata e konferensia di prensa ekstraordinario di awe. Mi kier a gradisí tur hende ku tabata presente i tur hende ku a sigui nos. Ta posibel pa sigui pa mira el un bia mas riba nos medionan. E mensahe ta klaro, ban sigui kuida, keda kas, bai bakuná. Danki.